Чӑвашавтотранс предприяти панкрута тухса пынӑран Шупашкарта ик эрне каялла 16 маршрутпа автобуссем ҫӳреме пӑрахрӗҫ. Халӑх хальлӗхе усламҫӑсем тытса тӑракан транспортпа ҫӳрет. Ҫакӑ ҫынсене тивӗҫтерет-и, транспорт йӗркеллех ҫӳрет-и ыйтусене уҫӑмлатма манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова ҫула тухрӗ. Сад микрорайон витӗр 7 маршрут иртет. Вӗсенчен тӑваттӑшӗпе автобуссем ҫӳренӗ. Чӑвашавтотранс предприятин транспорчӗ ҫула тухма пӑрахсан кунта 2-мӗш, 3-мӗш, 12-мӗш ҫулпа усламҫӑсем тытса тӑракан пӗчӗк автобуссем чупма пуҫларӗҫ. Кашни кун ӗҫе ҫӳрекенсем каланӑ тӑрӑх, малтанласа кӑшт чӑрмавлӑ пулнӑ пулсан, халӗ кашни 10-15 минутран чарӑну патне палӑртнӑ транспорт килсе тӑрать. Эпир час-час 12-мӗш автобуспа ҫӳретпӗр. Вӑхӑчӗпе интервал мӗн соблюдаться тӑвать. Вовремя ездит, вӑхӑтпа ҫӳрет. Виҫӗ ача амӑшӗ Татьяна Пигачева та малтан час-часах ҫемйипе ҫула тухнӑ. Мӑшӑрӗпе Евӑпа Ваньӑна хулари парксене канма илсе ҫӳренӗ. Виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан та ҫемье хӗрлӗ лапама е пысӑк лавккасене тухма пӑрахман. Сад микрорайонта автобуссем вырӑнне маршруткӑсем яма пуҫланӑранпа нумай ача амӑшӗ халӑх ларса каякан чарӑну енне тунсӑхлӑн пӑхса иртет. 5 уйӑхри Аньӑна хальлӗхе хӑй ҫине лартма юрамасть. Сӑпкаллӑ коляска вара маршруткӑн тӑвӑр салонне вырнаҫмасть. Кристина Шехрейкинӑн вара ирӗксӗрех ҫула тухмалла. Степан ывӑлӗ сусӑр, хӑй тӗллӗн утаймасть. Вӗсене час-часах сывату ҫуртӗнче курма пулать. Амӑшӗ ачана ятарлӑ коляскӑпа ҫеҫ урама илсе тухать. Иккӗмӗш маршрут ҫине пысӑк автобуссем ярсан вӑл тем пек хӗпӗртет, анчах унӑн савӑнӑҫӗ нумая тӑсӑлмасть. Час-часах пирӗн реабилитационный центра ҫӳремелле, мӗншӗн тесен ача с ограниченными возможностями. Халь питӗ йывӑр ҫӳреме. Маршрутка ҫине эп коляска хуҫлатса кӗреймас, ачая ман пысӑк вӑл, алӑ ҫинче йӑтса ҫӳреймас. Кристин тата коляскӑллӑ ытти амӑшӗ троллейбус патне те тухма пултарать. Анчах унта ҫитиччен ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтармалла. Сад микрорайонта пурӑнакан коляскӑпа ҫӳрекен амӑшӗсен нушине Шупашкар хула администрацийӗнче ӑнланма тӑрӑшаҫҫӗ. До конца текущего года планируем... Ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре хула администрацийӗ ҫӗнӗ йышши троллейбуссем туянма палӑртать. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ чукун ҫул вокзалӗнчен пуҫласа Сад микрорайон ҫити ҫӳремелле. Ку троллейбуссем сусӑрсемшӗн те меллӗ. Транспорт ыйтӑвне хула ертӳҫисем куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче 24 маршрутпа аукцион иртмелле. Унта ҫӗнтернӗ усламҫӑсем раштав уйӑхӗнчен пуҫласа 8 ҫул таран палӑртнӑ маршрутпа халӑха турттараҫҫӗ. 24 маршрутран улттӑшӗнче пӗчӗк, 18-шӗнче вӑтам тата пысӑк транспорт чупмалла. Вӗсенче вара сахалтан та пӗр транспорт сусӑррисене мелли пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.